Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi veliyil muttaqin ve hadil a'dai'd-din ve atyebus salati ve etemmit teslim ala nebiyina Muhammed sadıkul va'dil emin. Sallallahu ve selleme aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Sağ olun, hürmetli Müslüman qardaşlarım. İnşallah cuma künüñiz hayırlı ve mübarek olsun. Allahu Teala inşallah bol-bol sevap qazanmağa bizlerge nasip ve müyesser eylesin. Amin, ya Rabbi. Hürmetli ağalarım, qardaşlarım, kadalarım, 21-nci asırnıñ eñ büyük belâlarından birisi talâqtır. Yani ayırılışuv. Maalesef, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmın bizlerge verdigi tavsiyege pek uymayıp, müslüman ümmetini çoğaltmaq kerek yerinde, biz onı ne yapamız? Yuvalarını yıqamız, qıramız ve bu işni bir de yañlış yapamız. Onıñ içün, inşallah, men bellesem, ep beraber dinimizde talâqnıñ, yani ayırılışuvnıñ nasıl yapılması kerek olduğını Ep beraber şimdi ögrenmeye çalışacaqmız. Birinciden, şunı belirtmek kerek, talâq, elbette, dinimizde caizdir, mülkündir, haram degildir. Amma kümer öyle bir vaziyetler ola, talâq vaqi olmasınen beraber, yani keçerli olmasınen beraber, yapılma şekli haramdır. Yani, Nasıldır? Misal içün, bid'iy talâq, yani sünnetke uymağan bir talâq haram talâqtır. Yani böyle yapqan kimse haram içindedir, amma ceza olaraq, elbette, ayırılışuv keçerli olacaqtır. Diniy bir qusurı olmağan, yani dinde yahşı, diniy vecbelerni yerine ketirgen, yani böyle bir kesin dinden böyle uzaqlaştıracaq böyle bir areketleri olmağan bir apaynı ayırmaq dinimizge köre mekruhdır. Bir de eger qadı, akim, baqtı bu insanlar bir-birinen yaşap olamaycaqlar, Bir çoq mesele aralarında bar ve olarnı ayırmağa qarar bergen olsa, böyle bir talâq farzdır. Yani olarnıñ ayırılması farz olacaq. İşte bu munasebetnen biz şimdi talâqnı eki qısımğa ayıracaqmız. Nedir o? Sünniy talâq, sünnetke uyğun olğan talâq nasıl olması kerek ve bidiiy talâq, yani bidat olğan talâq, sünnetke uymağan talâq nasıl bir talâqtır? Çünki daa evel ne dedik? Sünniy talâq, eger Quran ve Sünnetniñ bizlerge añlattığı bir talâq ise, bidiiy talâq haram bir talâqtır. Yani böyle bir talâq yañlıştır. Onıñ içün, birincisi, sayğılı ağalarım, sünniy talâq içün bir aqay eger apayını ayırmağa qarar vergen olsa, onıñ qan körmedigi, adet körmedigi vaqıtta ayırması kerek. Añlaşıldımı? Bu suniy bir talâqtır. Misal içün, apayınıñ ay başı keldi, qan dönemi keldi, bu esnada onıñ başı pek yahşı belki çalışmaydır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Yes'elûneke anil mahid, Sağa bu ay başından soralar, soraylar, dey Allahu Teala. Kul huve ezen, dey, ayt olarğa, o bir acıdır, dey. Fa'tezilun-nisâe fil-mahid, Apaylar, dey, ay başı kördükleri vaqıt eziyet köreler, acı köreler, dey Allahu Teala. Acı kördükleri içün hasta bir adamnı tüşüniñiz. Hasta bir adam tüşüniñiz, nasıl ola? Böyle nazlı ola. Aşa deysiñ, aşamay. Kel deysiñ, kelmey. Nazlı ola. Ana, apay da Qan vaqtında, adet kördügi vaqtında tikaran ana öyle nazlaşa. Onıñ içün, nazlaştığı içün ne ayttığını, ne yaptığınıñ pek farqında olmay. Onıñ içün sunni, sunni talâqta birinci şart nedir? Apay qan körmemesi kerek, yani adet körmemesi kerek. Böyle vaqıtlarda bizim çoğu insanlar sankim o normalniy bir adam dayın başlay onen tartışmağa apayınen, qavğalaşmağa, soñunda dey, men sağa talâq berdim dey, ayırdım seni dey özümden, böyle ayrılışalar ve böyleliknen nege kire? Haramğa kire aqay. Añlaşıldımı? Amma talâqı keçerli ola. Ekinci şart, ekinci şartı, Qan kör, körme iddeti bitken soñ. Beraber olmaycaqlar. Beraber olmaycaqlar. Ne demek beraber olmaycaqlar? Yani pastel ve saire şeyler olmaması kerek. Yani adam gece apayınen beraber yata, yuqlay, saba tura, oğa talâq bere açuvınen. Böyle bir olay olmaması kerek. Dinimiz ayrılmağa niyet etken birisine iddet vaqtını, yani bir hayız vaqtınıñ bitmesini oğa tavsiye ete. Ne olacaq, öyle tavsiye eger yerine ketirilse, eger diniñ bu şartı yerine ketirilse ne olacaq? Apayınıñ qan vaqtı keçecek, aqlı başına kelecek ve olar belki de kene de beraber qavğaları bitip, beraber olacaqlar. Amma açuvnen, ayttıqları sözünen ne yapa? Apayınen ayırılalar, soñ keleler, deyler, Ey, ocam, deyler, böyle-böyle oldı, bizim Nikâhımız barmı, yoqmı, nasıl olacaq bu iş, dep başlaylar öz aralarında soñ qasevetlenmege. Niçün? Çünki sünnetke uyğun areket etmeyler. Qan vaqtı bittikten soñ bir de ne yapacaq? Bir ay, o temizlik bitken soñ, bekleycek ve cinsiy munasebetke apayınen kirmeycek. Ana öyle er şeyni yapqan bir insan endi aqlınen yahşı etip tüşüne bilir, der, A, kerçekten men bu apaynen beraber endi yaşap olamayım. Yani bir ay keçti, insan ale daa onen beraber yaşap olamay. O vaqıt der, E, qararımı berdim, men ayrılacam, dey. Amma, baqıñız, mında bizim añlatmadığımız, aytmadığımız kümer şeyler bar. Misal içün, nedir o? Bu talâq aslında, biz künümizde böyle alışqanmız, qandan keldi bu bilmeyim, amma böyle alışqanmız, sankim talâq üç olıp berilmesi kerek. Men seni üç talâqnen ayırdım, dey çoğu. Talâq üçtir dep añlay. Aslında bu üç talâq onıñ aqqıdır, doğru. Amma birden berilmesi kereken aq tügüldir bu. Ne yapılması kerek? Birer-birer ketirilmesi kerek. Ana, sunniy talâq, yani sünnetke uyğun bir talâqnıñ üçünci şartı da, tek bir kere men saña talâq berdim, men seni boşadım sözüni aytmaqtır. Üç kere tügül. Üç kere aytmaq bidaattır, olmay öyle, haramdır. Añlaşıldımı? Eger birisi apayını ayıracaq olsa, oğa Allahu Teala Et-talâku merratan, Quran-ı Kerimde ayta, talâq eki keredir, dey. Fe imsâkun bi ma'rufin, eki kere talâq eger bergen olsa endi adam, ya dey, onı yahşılıqnen yanında tutacaq apayına, ev tasrihun bi ihsan, ya da yahşılıqnen onı ciberecek, yahşılıqnen. Ey, ket bu evden, közüm körmesin seni, Lafızlarnen degil, Allahu Teala ne ayta? Ev tesrihun bi ihsan, yahşılıqnen, yahşı sözlernen ayrılacaqlar. Biz bu qadar beraber yaşadıq, amma, baqamız, bizim beraberligimiz bizlerge mutlulıq ketirmey, bizlerge tek qasevet ve belâ ketire. Onıñ içün Böyle bir qararğa keldik, sen ne tüşünesiñ, dep, yahşı bir şekilde ayrılışuv olması kerek. Eger bu şekilde adamlar bir-birinen laf etse ediler, belki de ayrılışuvlar o qadar çoq olmaz ediler. Aysa, endi talâqnı bergen bir insan apayını kene özüne qaytarıp olacaqmı, yoqsa qaytarıp olmaycaqmı şeklinde eki dane daa ayrılma noqtası bar. Qaytarıp ola bilecek bir talâqqa biz dinimizge riciiy talâq dep aytamız. Qaytarılıp olamaycaq şeklindeki talâqqa da biz bain talâq aytamız. Bain talâq, yani büyük ayrılıq demek. Riciiy talâq nasıl ola, ağalarım? Riciiy talâq şu şekilde ola. Apayınıñ qan vaqtı keçken soñ, siz onen cinsiy munasebetke kirmegen soñ, endi qararıñıznı verdiñiz ayrılmağa, oturdıñız, beraber laf etesiñiz, deysiñiz, bizlerge, ğaliba, endi ayrılmaq kerek, deysiñiz. Ne aytasıñız? Bir kere oğa aytasıñız, Men seni özümden ayırdım. Sen boş oldıñ, misal içün, talâq berdim saña. Bir kere ayttıñız, o yeterlidir. Ana, onı aytqan soñ, dinge köre, apaynıñ iddet vaqtı beklemesi kerek, doğrumı? İddet vaqtı ise apayda ne qadardır, eger aqay oğa talâq bergen olsa, üç Hayız müddeti, yani üç ay kibi bir şey. Üç hayız müddeti, üç ay. Eger aqayı ölgen olsa, dört ay, on kün. Şimdi böyle aytamız, eger aqay aqıllı bir aqay ise, sünnetke köre talâq bergen olsa, ya da bir kere, yani bir kere aytqan olsa talâqnı, Ana onıñ hayızı üç kere tamamlanğan soñ, üç ay keçmeden, baqıñız, üç ay bitmeden, apayını özüne kene de qaytarıp ala bile. Buğa biz dinimizde riciy talâq aytamız, yani qaytarıla bilecek bir talâq. Qaytarılması da ne nikâh, ne de mihirni kerektirmey yanında. Añlaşıldımı? Yani eger bir kere apayına men seni özümden ayırdım dep aytqan olsa, üç ay içinde apayını nikâh oqumadan, mihir belirtmeden kene de qaytarıp ala bile, beraber yaşaya bileler. Bunıñ içün tek Men seni qaytardım, ya da öpmesi, ya da beraber olması yeterlidir. Añlaşıldımı? Amma Allah'ın oğa berdigi üç talâq aqqından bir danesi coyulğan sayılacaq. Añlaşıldımı? Daa ne qadar qaldı? Daa eki dane aqqı qaldı. Eger ayat boyunca aqıllı olsa, o eki aqqını ne yapacaq? Yahşı böyle tüşünip qullanacaq. Yoqsa olarnı da coysa, iş pek fenadır. İş nasıl fenalıqqa kete? Şu fenalıqqa kete. Eger apayğa bir kere siz, Men seni boşadım, talâq berdim dep aytqan olsañız ve bundan soñ üç hayız müddeti bitken olsa, üç ay bitken olsa, apay iddetini beklep bitirgen olsa, o vaqıt üç ay soñ olar bir-birine dinen haram olacaqlar. Añlaşıldımı? Tıştaki bir apay nasıl ise, o da oğa öyle olacaq, haram olacaqlar bir-birine. Buğa biz dinimizde bain talâq aytamız. Amma bain talâq eki çeşittir. Bir bar beynunetu suğra, yani kiçik bain talâq, bir de bar beynunetu kubra, büyük bain talâq. Bu çeşit talâq beynunetu suğradır, yani kiçik talâqtır, yani ayrılışuvdır. Niçün? Çünki üç ay soñ eger olar Kene de birleşme isteseler, ne yapacaqlar? Kene de nikâh oquycaqlar ve kene de mihir belirtecekler. Nasıl, tıştan bir apay aldığıñız kibi. Amma mında bir şey unutmañız, kene de bir talâq aqqı qayıptır. Çünki onen o endi evli edi evelden. Añlaşıldımı? Bir talâq aqqı qayıptır ve eski mihir, daa birinci kere evlendikleri vaqıt mihir bar edi, O mihirni bermegen olsa, onı bermek ayrılıq esnasında farz ola. Ayrılıq esnasında farz ola. Eger o mihir berillenmegen olsa evlilik vaqtında, birinci evlilik vaqında, o mihir mihri misil ola. Nasıl mihri misil? Onıñ statusındaki apaylar ne qadar mihir ala olsalar, o qadar mihir oğa bermek farz olacaq. Añlaşıldımı? Bu beynunetu suğradır. Amma, ağalarım, eger birisi apayına birinci talâqnı bergen olsa, ekinci talâqnı bergen olsa, üçünci talâqnı bergen olsa, Allahu Teala uje bu çeşit talâqqa ne dep ayta? Beynunetul kubra, büyük bir ayrılıştır. Bu endi büyük bir belâ özüniñ arqasından ketire. Nasıl bir belâ? Böyle apaynen aqay endi yañı bir nikâhnen, yañı bir mihirnen birleşip olamaycaqlar. Bular üç aqqınıñ üçüni de qullanğan sayılacaqlar. Bunıñ içün endi bular bir-birinen yaşanmaycaqları içün başqa aqaynen, başqa apaynen evlenecekler. Añlaşıldımı? Yani öz aqlarını qaybettiler bular. Allah olarğa üç aq berdi, üçüni de qullandılar. Daa tikaran vaqıt var, men körem. Allah köstermesin, doğru. Evlendirmek kerek. Şimdi baqıñız, men mında önemli bir noqtağa urmaq isteyim. Nedir o? Birincisi, dinimizge köre, sünnetke köre areket eteyik. Bir, ailede, men keçen vaazda aytqan edim, ailede çizilgen nasıl normlar bar olsa, olarğa yahşı etip uyayıq. O normlarğa uyuldığı vaqıt, Peyğamberimizniñ sünneti bilindigi vaqıt, qoranta qorçalanğan sayılır. Eger adamlar endi beraber yaşap olamaylar, illa da beraber tutamaycaqsıñ sen olarnı, endi bitti demek iş, ayrılmaları kerekler, ayrılacaqlar. Eger böyle bir ayrılıqqa kelgen olsalar ve ayatları içinde üç talâq aqqınıñ üçüni de qullanğan olsalar, Bu adamlar başqa apaynen ya da bu apay başqa bir aqaynen evlengen soñ, aqay problema tügül, apay problema. Apay başqa bir aqaynen evlengen soñ, baqıñız, eski aqayına qaytma istese, eski aqayına qaytma istese, ne olması kerek olacaq? O ekinci aqayınen bütün, bütün aqay vazifelerini nasıl ketirilmesi kerek olsa, aqayın yanında apayın vazifeleri ne olsa, episini ketirmek şartı olacaq. Nedir o? Böyle aldanmasın adam. A, barar, başqa bir aqaynen evlenir, nikâh qoyarlar, soñ ayırılırlar, kelir, qaytar özüniñ eski aqayına. Öyle bir şey yoqtır. Ne olacaq? Bir, nikâhları olacaq, eki, onıñ mihri berilecek, üç, postel, yani yatağına kirecek. Beraber olacaqlar. Añlaşıldımı? Bular episi yerine kelgen soñ, atta imamlarımız aytalar, alimlerimiz aytalar, şehvetni bile duyması farzdır, deyler. Şehvetni bile duyması farzdır. Kiçik bir balanen evlenip de, evlilik bar edi bizde, demek yeterli olmaycaq. Añlaşıldımı? Şehvetni bile duyması farzdır. Ondan soñ, eger aqayı, ekinci aqayı, talâq bermege özü razı olsa, tek o vaqıt ne yapa bilir? Eski aqayına qaytıp, kene de nikâh oqup olacaqlar ve kene de aqları üç talâq aqqına baştan başlar. Añlaşıldımı? Bu şekilde. Şimdi, talâq bergen kimsede olması kereken özellik, bu pek müimdir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyurdılar, Lâ talâqa fil iğlâq, başı qapalı olğan, başı çalışmağan kimseniñ talâqı yoqtır, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Adam kele açuvlı, adam kele sarış, adam kele narkotik qullanğan ya da toban çekken, başı çalışmay, apayına talâq bere. Añlaşıldımı? Böyle bir talâq keçersizdir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, Lâ talâqa fil iğlâq, başı çalışmağan kimseniñ talâqı yoqtır. Añlaşıldımı? Birisi birisini qorqutıp, apayını boşaycaqsıñ, kibisine. Böyle talâqlar keçersizdir. Onıñ içün bugün bu pek meşurdır. Bu bir. Ekincisi, üçten berilgen talâq. Men vaazım başında bunı ayttım. Neden, bilmeyim, keldi bu bizim milletimizin başına, ya qartlarımızmı yañlış ezberlegenler, ya ne olğan, talâq üçtür olması kerek dep, üç talâqnı birden bere. Üç talâqnı birden bere, üç aqqını birden qullana. Ne yaptı? Üç aqqını birden yoq etti bu adam. Böyle bir adam yañlış yaptı. Bir dane bermesi kerek. Şimdi baqıñız, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ vaqtında, Ebu Bekir radıyallahu anhnıñ vaqtında, Usman radıyallahu anhnıñ vaqtında ve Umar radıyallahu anhnıñ halifeliginiñ ekinci yılına qadar üç talâq birden berilgen olsa, o bir talâq olıp sayıla edi. Añlaşıldımı? Bir talâq olıp sayıla edi. Ümer radiyallahu anh halifeliginiñ ekinci yılından soñ üç talâqnıñ üçüniñ da sayılmasını emir buyurdı. Niçün? İnsanlar talâqnen oynamasınlar dep. Añlaşıldımı? Talâqnen oynamasınlar dep. Onıñ içün, baqıñız, biz fetvamıznı nege köre beremiz? Biz fetvamıznı üç talâq bir kereden aytılğan olsa, bir kereden aytılğan olsa, bir talâq olıp esaplanır dep beremiz fetvamıznı. Añlaşıldımı? Çünki birinci talâq ne olur? Kerçek talâq sözü olur, ekinci ve üçüncisi peş-peşe keldikleri içün onıñ tekidi olur, utverjdeniye. Añlaşıldımı? Talâq berdim, talâq berdim, talâq berdim saña. Ayırdım, ayırdım, ayırdım seni. Yani ağnatmaq içün. Sanki ne yapa? Oğa ağnata onı. Sen ağnadıñmı, men saña talâq berdim kibisine Tekit ola. Öyle bir tekit olduğı içün ne ola? Üç talâq birden berilgen olsa, bir talâq esaplanacaq, amma yañlış yaptığı içün, bid'at yaptığı içün haram içinde ve yeminini bozğan kibi üç kün ceza olaraq oraza tutacaq. Añlaşıldımı? Yeminini bozğan kibi üç kün oraza tutacaq. Bu, er bir müslümannıñ talâq bermeden evvel tüşünmesi kereken bir şeydir. Amma, eger meclisler farqlı olğan ise, meclisler farqlı, bir odada oturalar, sögüşeler apay-aqay, men seni ayırdım özümden, dey. Soñ tışqa çıqtı, tikaran gezdi, dostlarına ketti, bilmem ne yaptı, anasına, babasına bardı, keldi, sen ale daa mındasıñmı? Men sağa talâq berdim, boşadım seni. Bardı daa başqa şeylernen oğraştı, keldi ve kene de aynı şeyni ayta. Eger meclis, aytılğan yer, aytılğan söz. Farqlı vaqıtlarda ve ya farqlı mekânlarda olğan ise, bu talâq üç tanesi, üçü de keçerli sayılır. Añlaşıldımı? Ve bu aqay üç talâqnen apayından boşandığı içün, bu talâq beynunetül kübra olur ve apayına yañı bir nikâhnen, yañı bir mihirnen qaytıp olamaycaq. Bularnıñ tek bir şansı qala, başqa apaynen ya da başqa aqaynen evlenmege. Añlaşıldımı? Allahu Teala bizlerni inşallah böyle yañlış şeylerden, yañlış fikirlerden qorçalasın. Em aqaylarımızğa, em apaylarımızğa feraset versin, aqıl versin. Televizorde baqılğan anav türk seriallar ya da indiyskiy seriallarnı izlep baqıp andaqı kimse ayatnıñ qıyınlıqlarını köstermey, olar episi. Bu ezan vaqtı keçirgen adamğa qaç ayaq kerek? Keldi, keldi vaqtı, mına, ketti adam inşallah oquycaq şimdi. Men eki cümlenen bitirem. Baqıñız, yañlış, yañlış insanlarnıñ fikirlerini, yañlış dostlarıñ fikirlerini diñlep, televizorde körülgen anav güzel seriallarıñ ayatını özüniñ ayatında körmeyip, ayrılmağa istegen bir çoq insanlar bar. Bizim ayat standartlarımız, şartlarımız farqlıdır. Onıñ içün bir müslüman da böyle dünyalıqqa sarılıp batmaması kerektir. Ve bu ayrılıqnıñ sebebi olmaması kerektir. Ayrılıqnıñ sebebi tek dinge mahsus, dinge bağlı bir şey olması kerek. Añlaşıldımı? Dünyağa bağlı bir şey olmaması kerek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ yanına bir dane apay kele ve ayta, Ey Allahnıñ Rasulü, aqayımden ayrılma isteyim. Ne oldı? Niçün aqayından ayrılma isteysiñ? Dey, Onıñ, dey, menen yuqladığı vaqıt aleti böyledir, dey, yımşaq. Yani meni pastelde bir şey yapıp olamay. Onıñ içün ayrılma isteyim, dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayırdı olarnı. Baqıñız, diniy vecibelerini yerine ketirmey. Aysa bir, aqaynıñ diniy vecibeleri ne? Onı aqay bilmesi kerek. Bir, ev. Apayı yaşamağa evi yoq. Yüreler başqa yerlerde, anda-mında sallanıp, bu yañlıştır. Eki, aş-suv. Eger dört ay içinde aqay öz aqaylıq vazifesini yapmasa, apaynıñ pasteli, aşı, suvu, kiyimi yerine ketirmese dört ay içinde, dört ay soñ apay razı olmasa bu ayatqa, barıp qadiyge ne ayta bilir, Men bu aqaynıñ öz vazifesini yerine ketirdigini körmedim, dört ay içinde ayrılmağa isteyim dep qadiyge kelip ayta bile. Ve qadiy ne yapa bilir? Bu adamlarnı bir-birinden ayıra bilir. Aqaynı çağıracaq, diñleycek sebepni, ondan soñ ne yapa bilir? Eger er şey apayın ayttığı kibi ise, ayıra bilir. Onıñ içün böyle tüşünmemek kerek. Men aqayım, o menim apayım, yap dedimmi, yapacaq. Eger sen öz yapmañ kereken şeyni yapmay olsañ, aqay vazifesini yerine ketirmey olsañ, o vaqıt aqay olmaqtan çıqacaqsıñ. Añlaşıldımı? Onıñ aqayı olmaqtan çıqacaqsıñ, ayrılacaqsıñız. Dört ay mühlet bar. Allahu Teala inşallah bizlerge dinimizni aqqınen bilgen, tanığan ve qorantalarını qorçalaya bilgen kimselerden eylesin. Müslüman ümmetiniñ de inşallah çoğalmasına inşallah bizlerge yardım etsin. Ve aqulu qavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil âlemin.